Puco. Nah, sebab buat wi ado sifat hasad dengki dale hati. Ibu bapa adik kakok semuo, kalu fak kito semuo tok se wi ado sifat hasad dengki dale hati ni, asbab-asbab hok buat wi kito ado sifat hasad dengki tu kito keno jauh. Kito keno tinggal. Kalu kito gi buat, nah, sebab-sebab hok ni, mako dale hati kito pun timbul, dale hati kito timbul dengki kepado ore lain. Dale kitab ulama sebut, asbab ataupun puco hok buat wi hati kito dengki kepado ore ni dengar molek. Pertamo, sebab takabur. Yang keduo, sebab, nah, seteru. Yang ketigo, sebab nafsu hok kito tu jahat. Tigo perkaro ni. Nah, buat wi hati kito ado dengki, kito mari raso dengki kepado ore. Pertamo, sebab kito takabur. Yang duo, sebab kito, nah, seteru ngan ore. Yang ketigo, sebab kito jahat. Sebab ngan takabur ni, ibu bapa adik kakok semuo, gapo makno takabur? Takabur ni kito raso diri kito tu lebih, diri kito tu mulio pado ore lain. Ha, dak, yo gini, apabilo kito raso kato kito ni the best, kito raso kato kito lebih pado ore lain, pah tu ado ore lain saat ni tu mari nok lebih pado kito. Gapo hok timbul dale hati? Dengki kepado ore lalu doh. Pehe dok? Misalnyo gini. Misalnyo kato, nah, kito tu the best lah. Ataupun kito hok ni tu raso kato keda kito so yo hok besar. Keda kito so yo hok ลูกค้า rama. Kito duk raso bak tu, dale kapung aku ni ke, aku sore yo hok kayo. Aku sore yo hok the best. Kito duk ngaku dan kito duk raso bak tu dale hati. Bo lamo-lamo, ado ore mari, pah tu kayo nok samo ngan kito. ความรู้สึก kato kito nok aloh tu. ความรู้สึก kato kito hok ni tu, ha, dak, tok leh jadi ore the best doh sebab ado ore lain nok mari jadi ore the best ni. Apabilo kito saat ni takabur, kito raso kito lebih pado ore lain, pah tu kalu kito napok ore lain nok lebih samo ngan kito, kito mari dengki lalu doh. Ha, tu nok royak. Sebab tu ibu bapa adik kakok semuo, puco-puco yang buat wi kito ado sifat hasad dengki ni, kito keno tinggal. Ha, dak. Pah tu ibu bapa adik kakok semuo, hok kito ngaji male. Hok kito ngaji male, dengki hok hare. Yo gini. Yo dengki ni ado hok buleh dan ado dengki hok tok leh. Ibu bapa adik kakok semuo, amo nok wi pehe kepado ma bah dio semuo hok mano masuk mari. Dengki ni yo tubik tigo. Tigo martabat. Tigo semuo. Dale tigo ni, hok hare tu, hok mulo-mulo. Hok yang duo tak apo, hok yang tigo tak apo. Ado jugok ko ustaz dengki hok buleh? Ado. Kito keno ngaji lagu mano. Kalu dale hati kito mari raso lagu ni, hok ni tak apo, hok ni disuruh. Hok ni dibuleh. Tapi kalu mari raso dengki pese hok lain pulok, nah, hok tu hare. Ha, nah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Gini bapa adik kakok semuo. Kito ngaji dulu. Dengki hok hare. Makno tu, sapo yang ado sifat dengki hok ni, ore tu berdoso. Sapo ado sifat dengki hok ni, ore tu berdoso. Mano? Ore ni dio dengki kepado ore lain, nok wi binaso di ore lain. Nok wi keda demo keno katuk. Nok wi kijo demo jenggerak. Nok wi demo saat ni tu Allah Taala wak turun balo, nok wi demo hok ni tu jeng, nok wi demo hok ni tu jua tok laku. Nok wi demo hok ni tu keno susoh. Ha, hok tu dengki hok hare. Pehe dok? Kito napok ore sene, kito raso nok wi demo susoh. Kito napok ore saat ni tu, nah, jua laku, kito nok wi demo hok ni tu jenggerak. Mari raso lagu tu, hok tu dengki hok hare. Hok tu tok leh. Hok tu tok leh. Nah, kalu dengki hok buleh. Kalu dengki hok buleh yang duo. Yang duo ni ore panggil kato ghibtah. Ha, dengki jugok tapi dengki namo dio panggil ghibtah. Ghibtah ni gapo? Kito nok nikmat supo ngan ore lain supayo kito buleh wak amal ibadat supo ngan ore lain jugok. Pehe dok ni? Gini. Dengki hok buleh bek ni, dengki hok buleh. Kito tengok ore kayo. Ore kayo ni ke dio ado duit banyok. Pah ore kayo ni ke hati boroh, hati muroh. Dio tulung ore susoh, dio tulung ore sesok. Ha, dio tulung ore susoh, dio tulung ore sesok. Dio tulung anok yatim, dio tulung ore buje, dio bagi berah, dio bagi nasi. Kito pun raso nok kayo jugok. Nok kayo supo ngan dio. Kito nok kayo, buke kito nok hok dio. Yo kayo tu, nah, yo kayo gilah. Yo kayo tu yo buleh tulung ore lain. Yo buleh tulung yo tu, yo buleh tulung yo ni. Kito pun nok kayo gatik. Kayo kito tu nok apo, nok tulung ore lain supo ngan dio. Ore panggil deki jugok tu, tapi deki hok pesen ri betoh. Hok tu buleh. Ha, nah, pehe dok? Ha tu. Ataupun kito tengok, ore ni ado ilmu agamo. Nah, dio duk ngaja ore, ore lain buleh duk wak amal ibadat keno denge sebab dio duk ngaja. Kito pun, nah, nok ilmu supo ngan dio, buat apo? Sebab kito nok ngaja ore lain jugok. Ha, nah, pehe dok? Ha? Kalu gitu, deki hok tu tu, hok tu buleh. Pehe dok tu? Deki hok tu, hok tu buleh. Kito nok supo ngan ore tu, buke kito nok wi hile nikmat yang ado di ore tu. Kalu kito mari dale hati, nok wi hile nikmat yang ado di ore tu, mako hok tu ore panggil kato gapo? Hok tu deki hok hare. Hok tu deki hok hare. Pehe dok ni? Kalu deki. Nah, deki biaso mano? Kito nok buat supo ngan dio. Buke kito nok wi hile nikmat yang ado dio. Kito nok wi apo? Kito nok apo ni? Nikmat supo ngan dio, wi kito buleh wak amal ibadat supo ngan dio. Kalu kayo, kito nok kayo bak apo? Nok tulung ore susoh, nok tulung ore sesok. Nah, nok tulung anok yatim, nok tulung ore pake miskin. Ha, nok tulung ore hok susoh pado kito. Aku tengok ore kayo, kalu aku tok kayo, aku tok leh tulung ore lain. Aku sendiri pun nok kepado ore lain tulung. Kalu aku kayo, aku buleh tulung ore lain. Aku nok kayo supo ngan demo tu. Ha, mako, apo namo tu, apo, deki pesen tu buleh. Pehe dok tu? Ha, kalu deki hok pesen bek nok wi, apo, nok bue, tokse wi ado nikmat ko ore lain. Hok tu hare. Hok tu bedoso, hok tu tok leh wi ado dale hati kito. Ha, nah, pehe dok tu? Yang ketigo, deki hok buleh. Bek mano deki hok buleh? Kito nok dale hati kito, kito cito-cito, kito nok wi ore lain saat ni tu hile nikmat. Bak apo kito nok wi nikmat yang ado di ore lain tu hile? Sebab apo? Sebab nok wi beno maksiat tu hile jugok dio. Contoh gini, bapok. Contoh misalnyo kato, pio, misalnyo kato anok kito. Ha, misal denge anok kito mudoh napok deh. Kito beli muto ke anok kito. Pehe dok? Kito beli muto ke anok kito. Pah tu anok kito pun duk pulah muto, duk bawok muto. Nah, mulo-mulo kito beli muto tu, pulah muto gi sejik. Ha, ore be gi sejik, ore be gi sejik, ore be kito gi sejik. Anok kito pulah muto gi sejik. Bo lamo-lamo, nah, anok kito, nah, pulah muto buke gi sejik. Gi main denge saing hok tok molek. Gi saing denge saing hok tok juruh. Lamo-lamo anok kito amik muto buke gi sejik, gi tepak lain. Gi badu muto. Jadi, dale hati kito ma, dale hati kito abah, nok wi hile muto tu. Nok wi hile nikmat muto hok yang ado di anok kito. Bak apo tu? Nok wi beno maksiat anok kito duduk wak ngan muto tu hile. Kalu anok ku takdok muto, anok ku takdok gi tepak beno maksiat. Mako aku nok wi lah, cito-cito kito tu nok wi hile muto ni. Nok wi tue berisat tu mari amik muto ni kelik. Bak apo? Anok kito pun takdok gi tepak beno maksiat. Jadi hok yang tigo ni, kito deki nok wi hile beno, nok wi hile nikmat hok yang ado di ore lain. Nah, bak apo? Sebab apobilo hile nikmat tu, hok yang ado di ore lain tu, misal kato muto hok ado di anok kito hile, takdok, anok kito pun takdok gi wak beno maksiat. Apobilo anok kito, nah, guno muto, pah tu kito royak, "Hei awe, kalu awe amik muto ma, amik muto hok ma beli wi, amik muto hok abah beli wi, gi tepak lain, tok gi semaye, tok gi ngaji, abah nok rapah kelik. Abah nok wi berisat muto mari amik muto kelik." Anok kito pun juruh mula. Apabilo mulo-mulo tu anok kito nah bawo muto gi tepak lain, kito nok ambik mulo, kito nok tarik. Buat anok kito tu nah baiki diri, guno muto gi ke masjid, guno muto gi sekoloh. Nah, mako kito tok raso lah, tak ado lah dale hati kito cito-cito nok gapo? Nok wi hile, tak ado lah. Ha tu. Jadi tubik tigo semuo. Deh, tigo semuo. Deki ni tubik tigo. Satu, deki hok hare. Bek mano deki hok hare? Deki hok hare ni, kito nok wi hile nikmat yang ado di ore lain. Nok wi binaso nikmat hok yang ado di ore lain. Hok tu hare. Yang keduo, deki hok buleh. Kito nok nikmat supo ngan ore lain. Bakpo? Nok wi kito tu buleh wak amal ibadat supo ngan ore lain. Kito tengok ore kayo, ore kayo buleh tulung ore sesok, buleh tulung ore susoh. Kito nok kayo jugok supo ngan dio. Bakpo? Nok tulung ore lain. Deki bek tu buleh. Ore panggil ghibtoh. Yang keduo, nah, ore panggil ghiroh. Deki hok yang tigo ni, nok wi hile nikmat yang ado di ore lain. Bakpo? Sebab nok wi beno maksiat tu hile jugok. Nok wi nikmat hok yang ado di ore lain tu hile bakpo? Supayo beno maksiat hok yang ado di ore tu hile jugok. Kalu beno ni tok hile, maksiat pun tok hile, mako keno wi hile nikmat tu. Ha tu. Mako hok yang tigo ni buleh. Jadi tigo deki tu hok tamo yo hok tok leh. Hok duo lagi tu buleh. Bahke sunat, bahke wajib. Kito keno cito-cito nah wi hile beno maksiat tu. Ha tu dio deh. Buleh pehe dok tu? Ha, buleh pehe. Ha tu tigo. Ha tu tigo deh. Pah tu kito buleh pehe doh. Ha, kato apo? Deki tubik tigo, hok tok leh, hok buleh dan hok buleh. Makno deki gapo, hukum deki gapo, kebinasoe deki gapo, kito buleh pehe habih doh. Pah tu male ni ibu bapo ambo nok royak ubat. Gini. Kalu kito ado sifat hasad deki dale hati kito doh, kito keno bue sifat tu. Ha, nah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, kito keno bue. Caro kito nok fobat, kito nok make ubat bek mano? Ubat pese mano hok buleh bue sifat hasad deki? Ubat pese mano hok buleh bue sifat hasad deki? Dengan molek ibu bapo. Dale kitab ulama sebut, yang pertamo kito keno ado ilmu agamo. Kito nok bue sifat hasad deki hok dale hati kito, kito keno ado ilmu agamo. Keno ado ilmu agamo. Pehe dok ni? Ha, nah, pah tu kito keno ado ilmu agamo, kito keno tahu ni, tahu pese mano? Dale kitab sebut gini. Kito keno tahu kato sifat hasad deki tu dio buat mudarat kepado diri kito sendiri. Dan dio tak dok wak mudarat, tak dok wak bahayo, tak dok wak binaso gapo di ore hok kito deki. Misalnyo kato kito deki kepado Zaid. Kito deki ko Zaid, nok tanyo. Kito deki kepado Zaid tu, Zaid hok sakit ke kito hok sakit? Kito duk sakit hati sore, Zaid tok sakit gapo. Mugo yang duk deki gapo kito. Jadi kito keno wi tahu kato, mung kalu duk deki kepado ore lain, mung sendiri hok buleh sakit. Ha, dok seolah-olah kato kito ambik batu, kito nok pekong wi keno ore. Kito pekong batu, batu keno dining. Boh keno dining, pah jetak keno di muko kito kelik. Sapo hok sakit? Buke ore lain hok sakit, kito sendiri hok sakit. Kito ambik batu, besa batu ni, kito pekong ko ore. Pekong ko nok wi keno ore, tapi hok sungguh buke keno ore lain ni. Hok sungguh keno atah palo kito sendiri, keno di muko kito sendiri. Sakit nah. Ha, nah. Sakit tu. Tu nok royak kato ore deki ni ke, tak dok wak wi ore lain nah mudarat li. Hok wak mudaratnyo kito sendiri. Supo tu jugok. Nabi sebut dale hadis ke, "Al-hasadu ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hataba." Nabi kato, ore hok ado sifat hasad deki ni, ibu bapo adik kakok semuo, pahalo dio tu binaso, Nabi kato. Pahalo dio tu binaso, pahalo dio tu punoh. Punoh binaso. Jadi gini, misalnyo tu kito deki kepado Zaid. Pahalo hok Zaid punoh dok? Tok punoh. Pahalo hok kito ore ado sifat hasad dengki dale hati ni lah punoh. Nabi kato doh binaso pahalo mung kalu mung ado sifat hasad dengki dale hati. Tu nok royak ibu bapok adik kakok semuo. Sebab tu kito keno takut. Sebab tu kito jange pakai sifat hasad dengki dale hati kito. Nah, mudarat kito diri. Mudarat di atah dunio, mudarat di hari akhirat. Pah hari akhirat esok ni hok besar sekali, pahalo tak dok. Nah, duk kace maye, duk kace doa, duk kace zikir, duk kace khairat. Kalu ado sifat hasad dengki dale hati, tak dok gapo perkaro. Nah, Allah, rugilah. Sebab tu kito keno buang sifat hasad dengki. Nah, kito keno tahu, ibu bapok, kito keno takut. Kito dengki kepado ore, pahalo ore lain tok punoh sikit habuk pun. Pahalo kito ni lah hok punoh. Pahalo kito diri hok punoh. Ha, sebab tu tok soh duk kace dengki kepado ore. Ha, dak. Pah tu ibu bapok adik kakok semuo, kito dengki kepado ore, buat wi Tuhe maroh kepado ore tu ke, buat wi Tuhe maroh kepado kito? Cubo mikir tengok. Kito dengki kepado Zaid. Buat wi Allah Taala murih kepado Zaid ke, buat wi Allah Taala murih kepado kito? Jawabnyo, kito dengki kepado ore lain, buat wi Allah maroh kepado kito. Ha, tengok. Mudarat atah sapo? Mudarat atah ore dengki. Buke ore keno dengki. Sebab tu ibu bapok, kalu ado ore duk dengki kito ke, alhamdulillah. Pah satunyo lagi ibu bapok adik kakok semuo, ore dengki ni ke, yo tok duduk sajo. Kalu ore ni yo dengki kepado ore, yo nok ngupak. Yo nok ngupak kepado yo tu, pah ore ngupak ni ke buleh pahalo kito. Pehe dok? Misalnyo tu kito duk ngupak kepado Zaid. Zaid gitu, Zaid gini, yo cocoh kok tu, cocoh kok ni. Nah, bubuh lado situ, bubuh lado sini. Wi ore pedih, wi ore panah. Nah, mako ibu bapok adik kakok semuo, ore hok keno ngupak tok dio noh. Kito ngupak kepado Zaid. Pahalo hok kito ni ke buleh ke Zaid. Nah, sebab tulah kalu ado ore dengki kito, ado ore duk ngupak di kito, kito jange maroh. Tok soh maroh. Sebab apo? Sebab pahalo demo duk buleh kito. Pahalo hok demo duk zikir, pahalo hok demo duk semaye, pahalo hok demo duk selawat, pahalo hok demo duk baco doa lek pagi, pahalo hok demo duk dekoh, duk khairat, duk baco Quran. Kalu mu duk ngupak ke aku, pahalo hok mu duk wak buleh ke aku. Tengok ibu bapok, kito ke, ore hok ado sifat hasad dengki ke, rugi dan rugi dan rugi. Binaso atah diri kito, Allah maroh kepado kito, pahalo binaso. Pahalo tak dok. Amale kito duk wak hari tu. Sebab tu ibu bapok adik kakok semuo, kito keno ngaji agamo, keno dengar ore ngajar. Tanggo mulo-mulo nok wi kito sapa. Tanggo mulo-mulo nok wi Allah jago, nok wi Allah bersih hati kito, kito keno ngaji agamo. Heh, ore tok ngaji agamo nok bersih hati lagu mano? Heh? Sebab kito tok tahu caro bersih hati hok Nabi ajar. Pehe dok ni, heh? Kito nok basuh kereto, nok basuh muto, kito tok pana. Sekadar cucur simo air di kereto, cuci ke kereto? Tok cuci. Keno gi basuh di tepak car care. Keka ko car care. Nah. Gi tepak keda car care, basuh kereto, wi พนักงาน ore hok jom basuh. Yo semo air, yo sabun, yo gosok. Ha, yo gosok. Nah, yo basuh habih, cuci. Sapa dale kereto, yo ambik เครื่องดูดฝุ่น mari serok, grot, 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 grot. Nah, cuci habih. ฝุ่น gapo namo semuo tu, cuci habih. Sebab yo pana, sebab yo tahu. Nok bersih kereto bek mano, nok nyuci kereto bek mano, จะทำความสะอาดรถแบบไหน yo tahu. Kito ore tok pana, ambik air grung, ambik air grung. Pah tu, cema-cema tu tok tubik, duk lekak di magak, duk lekak di taya gapo semuo. Supo tu jugok kito nok bersih hati kito. Nok wi hati kito cuci, nok wi hati kito bersih, kito keno ngaji ilmu agamo. Keno ngaji. Pah dale ilmu agamo, วิชา gapo hok duduk royak caro bersih hati? คำตอบก็คือ วิชาตะซาวุฟ วิชาตะซาวุฟ วิชาอัคลัก วิชามารยาท Perangai. Ado วิชา tasawuf. Ha, nah. Allahu Rabbi ya Karim. Sebab tu ibu bapa adik kakok semua kito keno ngaji. Kalu sapo-sapo yang kato hati dio bersih, pah tu dio tok ngaji agamo, payoh. Ha, kito keno usaho, keno ngaji, keno doa dengan Tuhe, wi Tuhe baiki hati kito, wi bersih dengan Tuhe. Ibu bapa adik kakok semua, Allah Taala sebut dale Quran, "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Allah Taala kato di hari kiamat esok, anok-anok kito tok guno, harto bendo kito tok guno, ore hok selamat kelik jupo ngan Tuhe, ore hok hati bersih. Bek mano ore hok hati bersih, ibu bapa adik kakok semua? Ore hok hati bersih ni, dale hati dio tak ado deki kepado ore. Dale hati dio tok raso ujub, tok raso perase, tok raso takabur, tak dok sifat hok cema-cema, tak dok. Tulah hati ore bersih. Ibu bapa, ambo raso kato ore kecek lagu ni ni, dio make ubat kocok ke dok? Bek no weh. Nah, dio tok semaye, dio tok pakai kain คลุม, dio tok tutup aurat, dio kato hati bersih. Ha tu. Nah, dio kato hati bersih. Tok tahulah kato dio make ubat hok ni tu kocok ke dok. Dio make ubat พารา pulok tu. Ubat TV pulok tu. Ado ubat TV kocok. Nok oyak ato. Nah, tok masuk pado aka. Kito tok leh nok mikir. Ore kecek bek tu. Bek tok masuk ngan otok. Kecek buleh kato tok semaye, tok tutup aurat, tok turut perintah Nabi, hati bersih. Nah, ambo nok tanyo. Ore turut Nabi, ore turut Tuhe, ore taat kepado Nabi, dengan ore taat ke Nabi, taat ke Tuhe, dengan ore tok taat ke Nabi, dengan ore hok derhako ke Tuhe ni, ore pesen mano hati bersih? Cubo jawab kok. Ore pesen mano hati bersih? Hah? Ore hok taat ke Nabi, ore hok taat ke Tuhe, dengan ore hok tok taat ke Nabi, tok taat ke Tuhe, duo ni ni, hok mano hati bersih? Hah? Kito tengok di bendo hok dio wak tu keno ngan ugamo ke dok? Yo ni semaye, yo ni tok semaye. Ore semaye, ore taat ke Tuhe ke derhako ke Tuhe? Jawabnyo, ore semaye, ore taat ke Tuhe. Dio ni dio tok semaye. Ore tok semaye, taat ke Tuhe ke derhako ngan Tuhe? Ore derhako ke Tuhe. Ore tok semaye, hati bersih ke hati cema? Kalu hati bersih, yo keno taat lah ke Tuhe. Kalu hati bersih, keno taat ke Tuhe ke derhako? Ha, lagu tu kito mikir tok masuk doh. Nok oyak ato kito hok ni tu jange keno tipu dengan คำพูด pesen tu. Ibu bapa adik kakok semua. Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Sayyidina Bilal, semua sahabat. Hati mereka itu bersih sebab mereka taat ke Nabi. Ore tok taat ke Nabi, Abu Jahal, Abu Lahab, tok taat ke Nabi tu. Mereka tu hati bersih doh? Dok. Ha tu. Kito royak, kito sebut lagu ni pun puak kito semuo ceroh doh, napok doh. Nah, pah hok demo duk, buke ambo nok kato gitu gini dok, tapi nok wi kito tengok ความเป็นจริง. Ore hati bersih ni ore bek no. Heh? Ore hati bersih ni, bersih ngan Tuhe sungguh lah. Hati hok taat kepado Allah. Hati hok taat kepado Allah. Hati hok duduk nok buat bendo hok Tuhe suruh sokmo. Tu hati bersih. Hati cuci ore panggil. Ha, kalu tok semaye, kalu duduk wak bendo hok Tuhe maroh, tok panggil hati bersih lagi. Nah, kalu duduk wani wak bendo hok Tuhe lare tu tok bersih lagi. Nah, sebab tu ibu bapa adik kakok semua, sebab gapo hati kito tok bersih? Sebab gapo hati kito karat? Sebab gapo? Sebab kito wak doso kepado Tuhe. Nabi sebut dale hadis ni, ambo nok oyak. Hok Nabi royak. Nabi kato, manusio wak satu kesalahe, Tuhe titik satu hite dale hati. Ado cat hite satu titik, Tuhe titik dale hati kito apabilo kito wak bendo doso satu perkaro. Kito wak pulok bendo doso, jadi duo, duo titik. Kito wak bulok tigo, tigo titik hite dale hati kito. Kho gelak, kho gelak, kho gelak. Bo kito wak doso lamo-lamo, penuh dale hati kito tu hite habih. Hok tu doh jadi payoh nok ngaji, jadi malah nok wak amal ibadat. Sebab doso kito banyok. Ha, tu jadi puak kito semuo ama-ama, kalu kito nok wi hati kito bersih, kito keno ngaji agamo. Pehe dok? Keno ngaji agamo ni, supayo puak kito ama-ama duk denga ni. Puak kito semuo duk ngaji agamo sebab kito nok baiki diri. Apabilo kito baiki diri, kito pun baiki gatik ore lain. Nok cari ore juruh cukuk, nok cari ore molek, ore tak dok saloh, tak dok. Ibu bapok adik kakok semuo, satu lagi nyo คำพูด hok demo duk guno. Mung kalu tok juruh lagi, tok soh royak ko aku. Mung kalu tok molek lagi, tok soh royak ko aku. Heh. Nok cari sapo dale dunio hari ni hok tak dok saloh sikit habuk? Sapo? Sapo? Nok cari sapo? Ore hok tak dok doso sikit habuk ni Nabi Muhammad yo, sallallahu alaihi wasallam. Lain pado tu ado saloh lako. Nabi sebut dale hadis, kullu ummati, apo ni? Kullu ibnu Adama, Nabi kato. Kullu ibnu Adama khatta'u. Nabi kato semuo manusio ado saloh silak lako. Wa khairu khatta'ina at-tawwabun. Sebaik-baik ore wak saloh, ore taubat. Walaupun kito kato ado satu ore tu mari tegoh kito, mari tegoh kito. Kato, "Kak, kak wak lagu ni saloh dale Isle. Kak buko aurat, kak tok kato aurat." Kito keno denga คำ nasihat ore. Walaupun diri dio tu jahak. Pehe dok? Sebab kito denga คำพูด hok dio royak tu molek, buke kito denga diri dio. Oh, yo ni jahak yo ni. Yo ni tok semaye kito ke, heh, mung lo nah mari duduk lari aku, mung maye lagi mung tu. Ha. Kito tok soh tengok diri dio, kito tengok คำพูด dio tu eh. Yo lari kito tu keno ke dok. Pah kito tok raso mujur ko ado ore mari lari kito. Ado ore mari nasihat kepado kito. Kito tok soh napok kato ore lah, kito napok kato Allah hata ore ni. Walaupun dio jahak, tapi muluk dio, soro dio Tuhe guno. Mari tegoh kito. Mari wak wi kito tu sedar diri. Heh, kalu buke ore mari royak kepado kito, kambing be, lemu bo. Nah, apo ni, cicok, kiu, kiu. Dok, ha, dok. Misal tu binate, buke ore, binate. Mari jale, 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 lepah tu kambing kecek. Royak kepado kito, heh, mung keno takuk kepado Allah, mung keno taak kepado Allah. Kito keno denga walaupun dio kambing. Kambing tok semaye. Kambing tok baco Quran. Duk make hari-hari kambing. Tapi คำพูด hok dio tu royak suruh kito takwa kepado Allah. Keno denga. Pah hok ni pun supo ha. Pehe dok? Hok ni pun supo. Dok. Walaupun dio hok ni tu tok baiki diri lagi, walaupun dio hok ni tu tok molek tok juruh, tapi คำพูด dio tubik kok muluk dio tu คำพูดที่ดี. Perkatae hok baik, perkatae nasihat. Buak wi kito khaba diri. Kito keno denga. Ha, kito nok cari, heh, mung nok lari aku mung gi, nuh lari anok bini mung dulu. Oh, doh yo kecek. Dok. Ha, tok soh tengok di diri ore tu, tengok di คำพูด dio tu eh. Allah Taala yang buak soro, yang buak gerok wi muluk ore tu kecek nasihat kepado kito sebab Allah Taala kasih kepado kito. Nok wi khaba diri. Ha, tu dio, Allahu Rabbi ya Karim. Nah, itu di antaro. Nah, di antaro makno takabur, ibu bapok. Makno takabur ni satunyo tok se terimo ajare. Tok se terimo bendo hok bena. Tu takabur tu. Kito raso kato apo, kito raso kato kito lebih pado ore dan kito tok se terimo ajare hok sebena. Tu makno takabur. Kalu ado ore wak saloh apo ni, kalu ado ore mari nasihat kepado kito, kito terimolah. Bela yo, bela diri dio tu hok ni tu. Nah, tak ado baik, tak ado juruh, tapi คำพูด dio tu molek. Kito keno denga. Pah kito pun royak dio tu. Pah demo pun supo lah, demo nasihat kepado kito, alhamdulillah. Pah kito pun nok royak demo, demo pun keno jago maye gatik, demo keno tutup aurat gatik, demo pun keno denga jugo kito royak. Ha, bek tu eh. Baru masuk dale kato ad-dinun nasihah, ugamo Isle ugamo nasihat. Ugamo Isle ugamo selamat. Ha, nah, Allahu Rabbi ya Karim. Ha, tu jadi nok royak kepado puak kito semuo ramai-ramai, nok wi hati kito bersih, kito keno ngaji agamo. Keno ngaji agamo. Nah, kalu kito tok tahu caro nok wi hati kito bersih, Allah, ibu bapok adik kakok semuo, kito nok gi jupo nga Tuhe lagu mano? Nah, nok gi jupo nga Tuhe dale keadae kito doso banyok lagu ni ko? Cemar kito, doso banyok kito, saloh banyok nga Tuhe kito. Sebab tu kalu kito tokse gi jupo nga Tuhe dale keadae doso banyok, kito keno ngaji agamo, kito keno bue sipak hasad dengki hok dale hati kito banyok-banyok. Keno ngaji, supo nga male ni kito duk ngaji ni. Ni caro nok bue sipak dengki dale hati kito ni. Baik no kito nok bue sipak dengki dale hati kito. Buat baik no. Kito keno tahu. Kito keno tahu geno. Tahu kato ore dengki kepado ore, ore ni duduk buat mudarat diri sendiri. Buke duduk buat mudarat ore lain kali. Seperti gapo? Ore hok dengki kepado ore, pahalo dio tu binaso, pahalo ore hok dio dengki tok binaso kali. Ha, misalnyo kato kito dengki kepado Zaid. Nok tanyo, pahalo Zaid punoh dok? Tok punoh. Pahalo Zaid duk situ. Tapi kito ore dengki kepado ore, pahalo punoh. Binaso pahalo kito. So. Pah tu ore dengki kepado ore, buat wi Tuhe maroh kepado dio pulok. Kito dengki kepado Zaid. Allah Taala maroh kepado Zaid dok? Dok. Tuhe maroh kepado kito, ore hok duk dengki kepado Zaid. Kito Tuhe maroh. Ha, dok, sebab tu ibu bapok adik kakok semuo, nah, kito keno bue. Bo kito tahu lagu ni doh, kito keno bue. Doa denge Tuhe, ya Allah. Aku tahu dale hatiku, ya Allah. Aku tok kuaso, ya Allah, nok bue sipak hasad dengki ni, ya Allah. Mitolah wi Engkau tolong aku, ya Allah. Mitolah wi aku buleh bue sipak hasad dengki yang dale hatiku, ya Allah. Amin, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Dan sayo doa nge Allah Taala. Mito wi Allah Taala buekan, nah, dale hati puak kito semuo, nah, sipak hasad dengki. Tok kirolah ado banyok ko ado sikik, mito wi Allah Taala buekan sipak hasad dengki hok ado dale hati puak kito semuo. Amin, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin.